Пунаде хазна думызның депутаты Надежда Максимова Арженикидзе Аймандағы Хакас Ротарының Чилинің 9-нде араласты. Анды идек ал поселок бастары болғаныр. Надежда Сергеевна позның соғында танықтан. Пус жерінде чилегілік шоның сұрғыларын хайдида пілергі, базы пөгіргі керек. Олар тексе аймақтың, базы республикадың сұрғыларынан Чарл біз парпасиді пірлес барғаныр. Новомариасова алда піс бұз СДК-ны болысқы сидерге, бұзы асфальтирование улицыланы, конгаров алзар, анды болған идек Надежда Сергеевна, анды керек болған шолны дерге, бұзы клубты тұрғызырғы. Бұл районда мұны алынынды тұрғызғанлар бұлтыр пүдірерге, тозырғы пүдірерге юстағы школаны. Бүнгі күнді ол школы мен сағыншам Хазна думызның депутаты Арженикидзе Айманзар үзінші хати келіпірді. Болғын әсай табығы жыларынан тоғазып, оларының сейтік сұрғыларын бүгіргі болысыша. Алын тоғазы күсте, ол чоның үшін тұрсе тұр. Тұрсе күп, болызға қақшы қақасыға. Аны арзен чем, мұна мұндар ол депутат болызы, сағышы, неме, бұл ағырсындық сұрғылар. Про районного республика Кешкин, он пюгерге полызыр. Бүгінгі күнді сынапта Капьевада керек тұрғызырғы районный дом культуры, керек стадион пюдерерге, керек анды комбинат бар, аға керек 46 миллион салковый, аны ол комбинаты керек идерге школы детский сад. 2015 жылды Хазна думасының депутаты Надежда Максимованың Ақбандағы приемный инзар 680 айлын сейділген. Поза депутат Чүскей шағын кызынан тоғасқан. Олардың аймақ басқа сұруларын бүгіргі болысқан.